Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat corner yang berbahagia semuanya? Semoga kita semua selalu diberikan kesehatan, baik lahir maupun batin oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, sahabat corner semuanya, kali ini kita akan membahas tentang cara membuat blog menggunakan Blogspot. Oke. Menarik ya, sahabat corner semuanya. Tapi sebelum dimulai, seperti biasa jangan lupa klik tombol subscribe, like, comment, and share. Biar kita semua tetap semangat dalam membuat video-video yang insya Allah bermanfaat untuk kita semua. Oke, sahabat corner semuanya, langkah pertama dalam membuat blog adalah sahabat corner semuanya pastinya masuk ke Google Chrome, lalu masuk ke Blogger, alamat website blogger.com. Oke, sekarang kalau sudah masuk, oh ya sebelumnya jangan lupa siapkan email yang ingin digunakan atau yang ingin didaftarkan untuk membuat blog. Oke, nah di sini udah masuk ke websitenya Blogger. Oke, blogger.com, lalu kita klik create your blog. Kita create your blog. Oke, lalu kita klik yang contoh yang mau dipakai email yang mana, misalkan email yang cadangan ya. Kita masukin sandinya, oke. Oke, ditunggu saat sebentar. Nah, di sini ada permintaan buat blog baru, judulnya apa? Misalkan ini ya, membuat blog. Judul blognya misalkan cara membuat blog. Kalau sudah, kita berikutnya alamatnya misalkan cara membuat blog.blogspot.com. Oke. Wah, ternyata tidak tersedia. Kita cari lagi. Misalkan samain sama alamat email kita tadi ya. Oh, tidak tersedia juga. Misalkan kita buat alamat ini. Oke. Nah, ini kita buat misalkan alamat websitenya. Ini ya, pertama saja 100.blogspot.com. Oke. Kalau sudah, di sini biasanya nanti ada tersedia atau tidak ya. Kalau sudah tersedia, kalau tidak tersedia, biasanya itu sudah ada yang menggunakan. Oke. Kalau ini alamat blog ini tersedia, berarti belum ada yang menggunakan, berarti masih bisa kita pakai. Oke, selanjutnya kita klik berikutnya. Nama yang ditampilkan profil blogger, misalkan nanti ini profil blogger, nanti yang di profilnya mau muncul nama apa gitu ya, bebas. Kita klik selesai tadi ya, kita tunggu proses. Oke, sudah jadi, ini sudah. Nah, kalau sudah selesai proses, ini masuk ke website atau menu editing blogger seperti itu. Ini kalau sudah selesai tadi, kita masuk ke menu editing bloggernya. Jadi ini jendela untuk teman-teman sahabat corner semua melakukan editing blogger. Nah, menariknya sekarang teman-teman mau melihat blog teman-teman gimana caranya? Tinggal klik yang di sebelah sini, lihat blog Anda. Otomatis ke menu baru. Nah, ini blog teman-teman semua. Ya, ini blog teman-teman semua. Masih kosong ya? Iya, baru buat. Bukan belum dimasukin apa-apa. Nah, yang menarik, ini menurut teman-teman template-nya standar ya, standar. Mau membuat template yang bagus, mudah, tinggal kita unduh saja sebetulnya. Kita unduh, cari yang gratisan juga banyak insya Allah. Nah, caranya gimana? Kita buka Google, lalu kita cari download template blogger gratis misalkan ya. Nah, biasanya saya yang paling atas atau Niaga Hoster di sini. Kita klik aja. Nah, biasanya di sini ada template-template yang gratis. Kita lihat
mau template yang mana. Ini ada typography, bebas, terserah yang kira-kira sesuai kita. Ini ada button atau yang mana. Misalkan kita pilih yang button ya. Kita pilih yang button, kalau sudah kita download. Kita download, tunggu sebentar. Kalau sudah download, langsung kita free download. Langsung masuk ke folder download kita. Kalau sudah masuk folder download, kita close. Lalu kita masuk ke Finder kita atau ke Explorer kita. Kita cari di download. Nah, ini sudah ada ya tadi ya, button Blogger template. Kita ekstrak. Oke. Udah jadi ya di sini. Oke, good. Nah, kalau sudah, ingat kita save-nya di download. Sekarang kita masuk ke menu ke jendela editing kita. Ini di close aja nggak apa, kita masuk ke ini, di close aja ya. Oke, kita masuk ke menu atau jendela editing kita. Nah, oke, nah ini sekali lagi ini adalah jendela untuk kita edit Blogger, kita edit blogs kita sekalian. Nah, untuk merubah temanya atau template-nya, sekarang kita masuk ke menu tema. Nah, sebetulnya di menu tema sini sudah ada banyak template atau tema-tema yang sudah disediakan oleh Blogger untuk kita gunakan secara gratis. Mungkin di sini agak-agak standar, tapi ya itu selera lah, masing-masing selera. Nah, Sombong amat. jadi kalau teman-teman atau sahabat corner semuanya mau download template yang gratis, bisa tadi di menu cari aja di Google atau di internet seperti itu. Nah, sekarang tadi kan kita udah download ya template yang kita suka, lalu kita terapkan template tersebut ke blog kita. Caranya seperti apa? Saat ini adalah tema kita. Sekarang kita klik pulihkan. Kita upload tema kita. Kita save di mana tadi ya? Di situ. Nah, kita klik yang ini tadi ya. Nah, kita pilih yang XML. Button Blogger template. Kita klik open. Nah, otomatis berubah. Sekarang kita balik ke blog kita refresh. Tadi udah berubah atau belum? Nah, udah berubah ya template kita. Di sini sudah ada menu-menunya, sudah ada sub-menunya juga, sudah ada menu-menu, sudah ada gambar-gambar. Nah, sekarang caranya gimana? Kalau sudah ada template kita, caranya kita isi menu-menunya atau kita ganti menu-menunya dan sub-menunya sesuai dengan yang kita inginkan. Seperti itu. Caranya gimana? Kita balik lagi ke jendela edit blognya, lalu kita klik lagi ke tema. Oke ya. Kita klik tema, kita edit, kita klik yang 3 ini, kita klik edit HTML. Nah, kalau sudah edit HTML, sekarang cara mudahnya nih, sahabat corner semuanya, yang kita mau edit yang mana? Misalkan di sini ya, ini home, kita nggak mau home, bahasa Indonesia aja misalkan. Kita searching di HTML sini, home. Banyak biasanya. Oke, biar mudah kita jangan cari home, cari bisnis ya. Oke, nah ini bisnisnya sudah ada bisnis. Nah, di sini home di atasnya ya. Kita mau ganti jangan nama home. Misalkan kita bahasa Indonesia kita ganti beranda. Kita ganti home jadi beranda. Misalkan bisnis kita mau ganti jadi menu 1. Misalkan ya. Lalu ada sub menunya nih. Kita lihat ya. Tadi di bisnis ada sub menu, ada menu internet, ada market, ada stok ya. Oke, ada sub menu bisnis. Kita ganti sub menu 1.1 misalkan. Ini selera teman-teman semua aja. Ini 1.3, yang atasnya jadi 1.2 ya. Bebas, terserah teman-teman. Lalu misalkan, nggak mau, saya hanya mau 2, tinggal delete.
tinggal lihat seperti itu. Oke. Oke, kalau mau cuma satu, nah kalau cuma satu nggak usah ada submenu, langsung saja diganti menunya seperti itu. Oke, lalu di sini ada menu 2, misalkan saya ganti. Submenunya ada submenu 2.1. Biar gampang saya copy aja ya. Biar cepat. 3. Dengan seperti itu. Lalu di bawah submenu 23 ada submenunya lagi. Kita misalkan 3.1. Misalkan seperti itu ya. Oke. Nah, selanjutnya ada parents kategori. Misalkan kita ganti menu 3. Misalkan kita lihat ada parents kategori ya. Set. Sub menu 3.1. Ini sub-subnya lagi ya. Sub menu 3.1. Misalkan seperti itu ya. Nanti huruf besar kecilnya ini cukup berpengaruh ya. Jadi hati-hati. Ini saya ganti semua. Ini ganti aja ya. Nanti bebas, terserah teman-teman semua. Mau disesuaikan aja dengan kebutuhan masing-masing. Lalu berarti di sini ada sub menu 3.2 ya. Oke. Bebas 3.3. 3.4 misalkan seperti itu. Lalu ada menu feature misalkan menu 4 misalkan. Lalu ada lagi nggak? Oh, nggak ada. Menu 5. Holdnya berarti menu 5. Ini cara edit HTML bagi teman-teman yang nggak ngerti coding kayak saya. Saya juga nggak ngerti coding sebetulnya. Oke. Ya iseng-iseng baca-baca di internet seperti itulah. Lalu kalau sudah, nah ini ada menu 6 seperti itu. Kalau sudah, jangan lupa di save. Klik yang ini ya, simpan. Oke. Klik simpan. Oke, kalau sudah, kita refresh, balik ke blog kita refresh. Nah, sudah berubah ya. Ada menu, submenu. Oke, sudah berubah. Ini yang pertama. Lalu di sini ada tombol-tombol Facebook, ada Twitter, ada G+, ada Google+, ada Instagram, ada yang lainnya lah ya. Nah, caranya kan biasanya kalau kita klik ini larinya ke tempat Facebook kita misalkan. Kalau ini ke Twitter kita, ini ke Gmail kita atau ke Google kita, lalu ke Instagram kita dan seterusnya. Nah, kalau kita cek ini buka, nah ini larinya ke sini ya, ke akun Facebook, berarti facebook.com. Berarti kita mau edit ke akun kita misalkan. Kita cek ya, kita cari aja nama Facebook. Sini. Facebook. Oh, banyak Facebook. Misalkan ya. Oke, cari yang ada href-nya. Nah, oke. Nah, menarik sini nih. Ini logo yang tadi ya, logo-logonya. Oke, ini logo-logonya. Nah, ini. Caranya mengganti tautan linknya. Bagaimana kita, misalkan di sini ada Facebook ya. Misalkan nih. Misalkan ini logo. Misalkan yang kita mau tautkan ini. Kita copy alamat Facebook kita. Lalu kita paste di sebelah sini. Ya, ada titik 2 kita paste. Sudah? Kalau sudah kita contoh satu ya, kita simpan. Memproses, ingat masih memproses. Oke, update berhasil. Kalau sudah update berhasil, sekarang kita buka lagi, kita refresh lagi blog kita, refresh. Oke, nah ini jangan lupa di logout dulu. Kita keluar. Oke ya, kita keluar. Nah, udah di refresh. Sekarang kita klik Facebooknya. Bandingkan sama yang tadi. Langsung masuk ke profile kita.
Ya, langsung masuk ke profil kita. Oke, nah itu jadi caranya seperti itu. Nah, ini kalau mau merubah yang Facebook. Kalau menambahkan Twitter, tinggal tambahkan saja tadi. Tinggal ganti. Misalkan seperti itu. Ini Twitter tinggal ganti, Google Plus tinggal ganti di sini seperti itu. Ya, tinggal ganti saja. Kalau mau dihilangin, ya delete aja. Mau dihilangkan, tinggal delete seperti itu. Nanti tinggal selesai. Oke, nah ini terkait dengan merubah kebutuhan-kebutuhan yang ada di sini. Oke, selanjutnya yang cukup penting untuk teman-teman atau sahabat corner bagi blogger yang pemula sama seperti saya, langkah pertamanya ini udah ya tadi kita simpan. Kalau sudah diproses, kita simpan, kita kembali back. Nah, karena sudah masuk ke balik lagi ke jendela blog, sekarang caranya untuk memposting, melakukan postingan. Kalau kita lihat di sini masih kosong ya, masih kosong. Kita ingin melakukan postingan apa? Bebas, misalnya kita mau posting di sini. Kita klik postingan, tambah, buat entry baru. Judulnya mau apa? Ini misalkan postingan pertama misalkan. Halo misalkan. Apa kabar semuanya? Ini adalah postingan pertama latihan membuat blog, misalkan seperti itu. Oke. Lalu di dalamnya mau ditambahin foto, tinggal disisipkan foto. Mau ditambahkan video, tinggal sisipkan video. Mau upload dari komputer atau dari YouTube teman-teman semua. Seperti itu. Udah, tinggal misalkan YouTube ya. Kita upload misalkan telusuri YouTube misalkan, kita cek YouTube kita. Nah, misalkan ini yang mau kita sisipkan. Oke. Mau di sebelah mana misalkan? Oh, mau di bawah. Misalkan ya. Ini kita pindah ke atas. Misalkan seperti itu. Settingannya gimana? Ya udah seperti itu. Lalu ini mau ditaruh pinggir kiri atau kemana seperti itu. Format paragrafnya di sini juga ada ngatur ya format paragraf untuk tulisan, ukuran font segala macam, warna-warnanya tinggal diatur saja. Kalau ini pasti di tengah ya, nggak rata kiri bisa. Oke, bisa rata kiri. Kalau mengaturnya bisa di tengah atau lainnya seperti itu, bebas saja. Oke, kalau sudah misalkan di sini kita mau rata kiri, misalkan terima kasih, salam pertama saja blog, misalkan seperti itu. Kalau sudah semua, kita publikasi. Kalau sebelum dipublikasi mau di pratinjau dulu boleh, atau mau disimpan sementara bisa, atau kalau saya biasanya langsung publikasi. Sip, publikasi, ada notifikasi dulu biasanya. Tindakan ini akan publikasi postingan ke blog Anda, konfirmasi. Kalau batal. Nah, sudah dipublikasi ya. Kalau sudah dipublikasi, berarti nanti muncul di postingan pertama nih. Di postingan pertama teman-teman semua. Muncul seperti ini. Nah, ini di close aja nggak apa-apa. Muncul seperti ini. Ya. Sekarang kita refresh blog kita. Ada muncul. Nah, seperti ini. Ini postingan pertama. Seperti itu. Ya, kalau kita mau lihat misalkan klik dalamnya, ini muncul seperti itu. Oke. Nah, itu tadi untuk yang untuk postingan. Nah, tapi sekarang kalau kita mau mengisi menu-menu yang ada di sini, caranya jangan di postingan, tapi kita masuk ke halaman baru. Jangan di postingan. Kita caranya gimana? Klik halaman baru. Misalkan sini yang kita mau isi mana? Misalkan kita cek
Yang kita mau isi, oh submenu 1 nih, submenu 11, submenu 12 misalkan ya. Kita isi, kita judulnya misalkan sub, bebas aja sih judulnya. Submenu 11. Isinya babi bu bebo a i u e o misalkan, bebas. Kita posting, konfirmasi. Lalu kita tambah lagi submenu 12 misalkan ya. Submenu 12. La la la, le le le, ye misalkan. Bebas aja. Oke, kalau sudah, kita lihat nih yang menarik. Di beranda ya, balik ke beranda. Yang tadi halaman nggak keluar ya, halaman tidak keluar. Halaman itu tidak keluar. Oke, good. Selanjutnya, biar masuk ke kita ngisi menu yang tadi, kita lihat tadi mau ngisi menu submenu 1 atau submenu 12 ya. Oke, caranya seperti apa? Sekarang kita klik submenu 1, kita lihat di sini ya. Kita klik lihat. Oke, ada ya babi bebo tadi ya. Sekarang kita copy alamat linknya. Lalu kita masuk ke, kita close aja di sini. Masuk ke edit blogger lagi. Kita klik tema. Lalu kita klik yang dua ini, edit HTML. Kita cari tadi submenu. Ada submenu 1 ya. Oke, good. Sekarang, mana tadi? Oke, ini. Sekarang kita paste. Kita paste link tadi di link submenu 1 di yang tanda pagar ini. Set. Oke. Sekarang kita simpan. Oke, berhasil. Sekarang kita kembali lagi. Sekarang kita juga buka masuk lagi ke halaman tadi. Kita klik yang 1 2. Kita lihat, kita copy lagi di sini. Kita copy. Sekarang kita balik lagi ke tema ya, ke tema. Kita klik yang ini, edit HTML. Sekarang kita lagi submenu, kita cari lagi. Ada di sini menu 1 2 ya. Kita delete pagernya, kita paste halaman di sini. Oke, good. Kalau sudah, kita save. Udah update berhasil, kita balik ke jendela editnya. Oke, nah menarik. Kalau sudah, jangan lupa ini kita delete ya. Oke, sekarang kita refresh blog kita. Kita refresh. Oke, udah ada menunya tadi ya. Sekarang kita klik submenu 1 2. Kalau tadi yang belum diisi, kita lihat ya. Ini nggak bisa, diklik nggak bisa kalau belum diisi. Tapi kalau sudah diisi, kita lihat ya. Langsung masuk ke submenu 1 1. Submenu, klik 1 2 seperti itu. Oke, jadi tinggal sahabat corner semua isi aja masing-masing menu, diisi. Kalau nggak mau ada menu kebanyakan 6, tinggal di delete seperti itu. Oke, nanti di sini untuk yang seterusnya, untuk panduan menyusun blogger selanjutnya, kita tunggu di video-video selanjutnya ya, video tutorial kita selanjutnya. Nah, saya rasa untuk pemula, blogger pemula cukup sampai di sini. Nanti sahabat corner semuanya bisa searching di internet untuk cara-cara lebih lanjut seperti apa. Nanti insya Allah nanti saya juga akan menambahkan bagaimana cara membuat blog untuk tahap lebih lanjut seperti itu. Oke, sahabat corner semuanya, terima kasih. Sekali lagi saya ucapkan mohon maaf apabila dalam penyampaian tutorial ini terdapat banyak kekurangan. Semangat berkreativitas, semangat berinovasi dalam membuat blog atau apapun bagi teman-teman semua yang kalian sukai. Terima kasih Terima kasih sekali lagi sahabat corner semuanya. Saya ucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Ciao.